Meunyoe 2024, bèk neujak cok teugok péng 50 ribèe, péng 100 ribèe, nyan buet lamiet nyan. Geutanyoe Aceh kon biet lamiet, ureueng gok, ureueng jroh, kon ureueng preh daheuh bak gob bak péng 50 ribèe. Nyan jak peuraba leumbôi, yue tok leumbôi nyoe, yue tok leumbôi jéh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Uroe nyoe lôn nak peugah teuntang Doktor Husaini. Doktor Husaini tangan kanan wali nyang teusingkir. Meunyoe ureueng-ureueng dalam Gerakan Aceh Merdeka, oke, meunyoe lôn peugah istilah nyang geupakèk dalam seujarah Islam, na istilah sabiqul awwalin, ureueng-ureueng nyang peurtama memeluk Islam. Meunyoe tapeugah bak Aceh Merdeka, Doktor Husaini teumasok sabiqul awwalin. Jadi, ureueng nyang peurtama-tama menyatakan diri untuk pergerakan Aceh Merdeka. Jadi, Doktor Husaini juga yang mungkin dijuluki sebagai Abu Sai, seorang pria yang lahé thôn 1944 di Sigli. Dan beliau meunyoe takalon bak wajah, beliau sangat sehat, walaupun umurnya sudah lanjut. Beliau sehat, beliau sangat ceria. Dan meunyoe takalon bak wajah, teugambar pakiban karakter. Karena raut wajah sidroe ureueng nyoe teugambar pakiban karakter. Kalon teuk, miseue ureueng jeuhet, ureueng hana gét. Meuri jih bak wajah, nyan ureueng hana gét. Meunyoe ureueng gét, meuri bak wajah ureueng gét. Lagèe tanyoe jak lam pasai leumo cit. Ya meu'ah lôn peugah bu, lagèe tanyoe jak lam pasai leumo. Tajak lam pasai leumo, watèe tangieng leumo, meuri jih, nyoe leumo nyoe juah. Nyoe leumo nyoe, leumo nyoe hana juah. Na leumo bak iku jeuet tacukèh. Tapi na leumo bak udèe jeuet tapok-pok. Jadi, raut wajah beliau menunjukkan bahwa adalah, pertama, beliau orang cerdas. Beliau orang yang punya wawasan, wawasan luas. Beliau selalu berpikir dengan akal sehat. Jadi, beliau adalah salah sidroe pejuang dalam gerakan Aceh Merdeka. Dan beliau ureueng nyang geubri keupeurcayaan lé Wali Nanggroe Teungku Muhammad Hasan di Tiro sebagai sekretaris negara. Jadi, lheueh droe Teungku Hasan Tiro, nyoe hana ureueng laén, Doktor Husaini. Dan beliau bukan hanya sebagai sekretaris negara, juga merangkap sebagai Menteri Pendidikan dan Menteri Penerangan dalam gerakan Aceh Merdeka. Ha, meunyoe tapeugah teuntang riwayat pendidikan, luar biasa. Jadi, beliau sekolah dasar di Langsa, kemudian sampai beliau menamatkan pendidikan spesialis kebidanan dan kandungan di Universitas Sumatera Utara. Jadi, tingkat pendidikan itu ka luar biasa. Jadi, meunyoe sidroe spesialis kandungan, nyan hana lé teupike uroe nyoe bahwa nyan akan maté deuk, hana. Soal ekonomi, nyan insya Allah akan mendatangkan kesejahteraan. Hai lagèe takalon doktor-doktor nyang laén cit uroe nyoe. Ulôn gobnyan alumni tahun 70-an. Bak watèe spesialis kebidanan sangat langka. Teuntèe keumampuan gobnyan sangat dibutuhkan. Jadi, meunyoe urusan beulanja, nyan kon urusan nyang sulet bagi gobnyan. Tapi, geukeubah spesialis kandungan bergabung dengan Teungku Hasan Tiro untuk perjuangan. Nyang geupike lam ulèe gobnyan adalah pakiban supaya Aceh nyoe makmu, pakiban supaya Aceh nyoe gét, pakiban supaya Aceh nyoe sejahtera. Bèk sejahtera lôn mantong, si gobnyan dikaseb sejahtera. Nyoe menunjukkan bahwa gobnyan geutamong Aceh Merdeka kon geumè pruet soh. Gobnyan geutamong lam geurakan Aceh Merdeka kon peureulèe geujak peusapat hareuta, geujak bloe moto barô, geujak peugöt rumoh raya. Tapi geutamong dalam gerakan Aceh Merdeka untuk geunak peugét supaya Aceh nyoe beujroh, Aceh nyoe beumakmu, Aceh nyoe beubahagia, Aceh nyoe beucarông, ureuëng Aceh bék ipeungeut lé gob, ureuëng Aceh bék jeuet keu lamiet. Sabab mandum tateupeue tanyoe bahwa bang ureuëng Aceh nyoe adalah kon biet lamiet. Geutanyoe ureuëng-ureuëng gét, geutanyoe ureuëng-ureuëng jroh. Maka keupada syedara-syedara lôn, lôn peugah lewat video nyoe, nyoe 2024, bék neucok sogok péng 50 ribée, péng 100 ribée, nyan buet lamiet nyan. Geutanyoe Aceh kon biet lamiet, ureuëng gét, ureuëng jroh, kon ureuëng preh daheueh bak gob, bak péng 50 ribée. Nyan jak peuraba leumbôi, yue tok leumbôi nyoe, yue tok leumbôi jéh. Neuseutôb keudeh, neupiôh buet nyan, bék lé. Raya that desya neuh. Uroe nyoe desya neuh, teungoh desya neuh. Apabila nyang neucok nyan 50 ribée jeuet keu asoe neuh, nyan teumpat lam neuraka, geupeugah Nabi. "Man nabata minal haram fannaru aula bih." Jadi barangkasoe nyang dagingnya tumbuh dengan benda yang haram, maka nerakalah yang paling pantas tempatnya. Jadi jalur pendidikan nyang geutempuh lé Doktor Husaini, jalur pendidikan yang tidak diragukan. Jadi meunyoe lagée nyoe ureuëng dalam gerakan, dalam perjuangan Aceh, nyoe Aceh makmu, Aceh jroh. Nyoe meusikula tan. Ladôm sikula paket C. Paket C, paket hana jak sikula. Dudoe ka keuh jak-jak, jak-jak meurumpok paket C. Ho nyan tingkat tapeugah nyoe, nyoe meu'ah cakap lôn peugah keu ilôn, nyoe kon tujuan untuk menghina dan merendahkan ureuëng laén. Meunyoe óh tingkat jinoe tamat SMA, neujak uroe Aceh, neujak duek lam pemerintahan, nyoe sama dengan kon buet droe nyan. Igob uroe nyoe ka S1, uroe nyoe ka S2, malah ka na S3. Igob dihaduk argumen tentang ekonomi, igob dihaduk argumen tentang politik, igob dihaduk argumen tentang teknologi. Itu hana teupeu pih, hana teupeu adu nyoe karena hana ileumé teuh. Karena tateupeue peugah adalah nyoe hana terlepas dengan kecerdasan. Kecerdasan nyoe hana terlepas dengan tingkat pendidikan. Dan meunyoe pendidikan hana, pane kecerdasan? Meunyoe hana kecerdasan, peue tapeugah teuma? Igob diadu argumen dengan bermacam masalah dalam DPR, dalam parlemen. Watée na rapat gubernur, gubernur seluruh Indonesia. Watée na rapat wakil-wakil gubernur seluruh Indonesia. Watée na rapat tokoh-tokoh partai seluruh Indonesia. Iduek dihaduk argumen. Geutanyoe hana pu, hana sapeue pih. Watée duek ngon gob nyang keu gado-gado punggong. Oh nyan bi alasan-alasan yang tidak logis ditertawakan oleh orang banyak. Jadi nyoe keuh peureulée pendidikan. Dan beliau tidak hanya bergerak di bidang itu. Beliau juga adalah seorang penulis yang produktif. Nyoe keuh nyang diperlukan sebenarnya, meunyoe peureulée maju Aceh. Jadi syedara-syedara lôn kan, meunyoe peureulée maju Aceh, bék neupike meunoe nyoe adak beurangkaban pih tapiek keulompok droe teuh, dak bangai pih keulompok droe teuh. Nyan han maju, meutamah reuloh Aceh dudoe. Kon meutamah gét. Jadi meunyoe peureulée maju Aceh, tempatkan ureuëng-ureuëng nyang cerdas, ureuëng-ureuëng nyang jujur, cerdas mantong ngon seb. Ramé that uroe nyoe ureuëng cerdas, tapi hana jujur. Nah, makajih konsep pemimpin nyang ka geutawarkan lé Nabi, ka geurestui lé Allah Subhanahu wa Taala, nyoe keuh taterapkan dalam kepemimpinan nyang pimpin rakyat Aceh. Yang pertama, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Jadi beuna jujur, beuna carông, beuna jujur. Jadi nyoe keuh nyang geuharapkan untuk masa yang akan datang. Dan nyan na, mudah-mudahan, bak Abu Sai atau Doktor Husaini. Jadi mudah-mudahan nyoe keuh takalon, gobnyan adalah sidroe ureuëng keupeurcayaan wali nanggroe nyang teusingkir harus tinggal di Belanda. Insya Allah, semoga ada manfaat lebih kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.